fadi hingai जों tini tesa kubui kok khanawi sawi nailena bo borok kubui te bo borok chalak obo wngkha Jackson Droba abo wansa bini channel gebo bini channel o pulla jenor screen o nukun tongo o jaga o bo chini tiprasa rono onek hamya saka te chini sa Robindro bono wahano hamya kok saka te abo simye je chini tribe upojati amti haikeno bo chono bo onek hamya kok saka bini o video ni bisingtui bini o video no chajage wngma bagui ano kwbangma borok no je comment khlage an Facebook te YouTube o aboni swkang video ang swnam paijak norok screen o kaham ke nugui tongkhana a jaga habui norok nainadi ang description o link rui rinai hinkai ang a jaga o video swnamka o Jackson Droba bo wansa bahai ke chini tiprasa rono thungui tong te bo bahai ke bini channel no subscribe te view telangi tong ang abo saka te bo elimino bahai use khlai tong te bini bwskani video tamung nai ang aborok jotono pura full explain khlai sai khanarkha hinkai ang je bwskangni video upload khaima jaga o jaga ang pura full jotono saka botabuk tamung tobonai same botabuk aboti kahino video upload ma khlaikya abo wngkha number 3 nadi hinkai norok screen o kaham ke nugui tongman khana ang pula saka o wansa jingno pula khai hamya kok sanai je SD tribe tribal amdikheno kok sanai bo last o khai sorry sanai bini next ni video ang aboti hinai saka ya tini final ang nugui mankha botamo video upload khaikya obongkha screen o nugui tong norok o wansa drobani channel je bo o jaga o saka jang norok no tribal hinmani abun bagi sorry bo abotei khai kok saka hinkai norok wansu kana bo tangi sorry sanka karon wngkha bini channel ni je subscribe te view te like rok abo jotono kamawi tongkha te view bahano manliya te dislike rok jotono thang tongmokha subscribe bahano komiwi tongkha abun bagi bo saksangno sorry sani pono tesa tiprasan bukhaw habui de mano hne nai tongmani kok tei dol rok norok wansu ginedi bo bini o video khaima jaga bo sawo tipra mothani borok bai bo kok sawi aborok bini kokno khanatok jagui chajaka hne bini abo pura ekdom fake chalak tangi hinkai tipra mothani kebo bono support khani jikrui jebo amdike chini Robindro sarno hamya kok sama bagui bono kebo support khani jikrui te bo sawo bono tipra mothani borok support khai tongo hne jodi o wansa drobani kokti hinkai ang bo saimono ano tini kumar sano tei sunu nigam borok bahane call khai sarka borok angbai malanya bagai musungjak tongo abotei khala amo saimono hinkai ani kokno khanawi norok ano sungei manu nini thani tam purup tong ei abos kokhai ge ang bobon sanai o wansa ni thani tam purup tong je tipra mothani borok bono abotei ke support khayo nijini nokni boron hamya sawi ulta bini nokni borok tese bono support khanai tei norok ano hinui wansugui tongman khana tamsik wansa saka hanai hinki aboke haise bo jodi chini borno tribe upojati hinui samani khai norok khida khana tokjak tei ang abono sanamusungo bo jesik jorate tiprasa rono chalak sawi thungui tongo amsik jorate bini channel no bo unsubscribe khaidi te dislike ready